Tere! Selles videos räägiksin siis sellest, kuidas siis saab vabaneda ja lõplikult vabaneda ähm, näiteks siis soovist tarbida alkoholi, soovist suitsetada või soovist kasutada mingisuguseid narkootilisi aineid. Et see võib ju kujuneda ka sõltuvuseks, eks ju. Ja, ja sellest võib olla küllaltki keeruline vabaneda. Ja kui vaadata, kuidas seda tänaseni nagu tehtud on, siis enamus jaolt nagu tegelikult ei vabaneta sellest lõplikult. Ja see lihtsalt nagu siis see soov või see nii-öelda sõltuvus, see nii-öelda siis self, mis seal taga on, see surutakse siis nagu lihtsalt alla emotsionaalses kehas. Ja sinna nagu siis justkui kodeeritakse uus programm peale, mis hoiab siis seda soovi nagu all kogu aeg ja vajadust selle tegevuse järgi siis. Ja, ja see jääbki nagu põhimõtteliselt nagu alles ja see nõuab kogu aeg nagu sinu energiat ja jõudu selleks, et seda seal all hoida. Sest see uus programm samuti nõuab energiat ja nad nagu siis põhimõtteliselt ühtemoodi võitlevad ka nagu omavahel, eks ju. Et alati pead sa kasutama nagu niisugust teadlikku nii-öelda justkui meelt selleks, et hoida seda seal kogu aeg all, et sa vajad nagu kogu aeg jõudu ja see on nagu kogu aeg mingisugune pinge nagu, mida sa tunned enda sees, selleks, et siis nagu hoida seda all kogu aeg, seda vajadust, seda soovi. Ja tegelikult see ongi nagu probleem, millest suurem osa inimesi täna pole nagu aru saanud või ei teadvusta endale, et kui sa nagu püüad siis selle nagu nii-öelda teadliku meelega, mis on seotud sinu nagu füüsilise kehaga ja ajuga, püüad siis nagu kuidagi mõjutada emotsionaalset keha või siis mentaalset keha, mõtteid, eks ju, siis see on alati nagu hästi raske ja nõuab tohutut energiat, et seda teha. Mõned inimesed on õppinud seda tegema, kasutavad selleks siis nii-öelda, kuhjavad siis nii-öelda psüühilist energiat, et seda kõike siis kontrollida, neid emotsioone, eks ju, ja suruda neid alla kuidagi. Aga see ei ole see tee nagu, mida mina ise käinud olen ja käin täna. Ma räägin ikkagi siis nagu sellist nii-öelda mitte väga traditsioonilisest moodusest, aga enda kogemuse põhjal ma näen, et see on nagu tegelik võib-olla siis päris nii-öelda võimalus tõesti vabaneda lõplikult nendest asjadest, eks ju, nendest sõltuvustest. Ja see nagu on põhimõtteliselt niimoodi, et kuna meil on nagu nii-öelda need 4 madalamat keha, eks ju, füüsiline keha, emotsionaalne keha, mentaalne, identieetiline, siis põhimõtteliselt meie füüsiline keha luuakse ja tekib nagu tänu sellele, mis toimub nagu nendes kõrgemates kehades. Et muidu, kui me oleme nagu võib-olla harjunud mõtlema, et meie nii-öelda füüsiline keha loob siis justkui selle aura meie nii-öelda keha ümber, siis tegelikult on see vastupidi. Et see nii-öelda aura, see meie nii-öelda energeetika, meie 3 kõrgemat keha siis, ja see, mida nad kannavad, see tegelikult siis loob selle füüsilise olemuse, füüsilise keha. Et kui siis nüüd puhastada need kõrgemad kehad, sellisel juhul ka avaldub hoopis teine füüsiline nii-öelda reaalsus nii-öelda või füüsiline keha siis, eks ju. Ja see, kuidas mina olen seda teinud näiteks, on siis niimoodi, et conscious you, su tegelik olemus, kes sa oled, kes on tegelikult ja peaks olema ideaalis nende 4 keha nii-öelda valitseja, peab nagu võtma nagu vastutuse ja kontrolli nende üle ideaalis, vabanema siis nagu selle ego kontrollist ja ego mõjust nii-öelda. Ja kui sa suudad seda nagu teha, siis põhimõtteliselt sa tuled nagu sellest nagu 4 kehast nagu justkui natukene välja ja eemaldud ja sa nagu oled võimeline vaatama nagu kõrvalt, mida need kehad sul kannavad ja mis toimub nendes kehades. Et siis
Ja selleks, et siis nagu tõesti muuta seda programmi, seda uskumust, seda harjumust, sa peaksid kõigepealt minema nagu siis kõige kõrgemasse kehasse, identieetilisse kehasse, kus on siis nagu nii-öelda kodeeritud sinu nii-öelda enda uskumus enda kohta, kuidas sa nagu ennast näed ja kellena sa ennast identifitseerid. Et kui sa nagu oled võtnud sellise uskumuse omaks, nagu seda on lihtne surelik või nagu ahvist arenenud, siis tänu sellele sa piirad nagu nagu seda energiat, mis siis laskub põhimõtteliselt järgmisesse kehasse, mentaalsesse kehasse. Ja sa nagu sead nagu mingid raamid põhimõtteliselt sellele, millistes parameetrites sinu mõtted saavad nagu toimida ja tööd teha. Ja tänu sellele, et sa oled võtnud selle identiteedi omaks ja identifitseerid ennast sellisel kujul, sinu mõtted on piiratud, samuti nüüd see energia, mis laskub nii-öelda mõtetest allapoole emotsionaalsesse kehasse, samuti on ka see piiratud. Ja nii-öelda siis need võimalused, mida sa saad nagu teha selles kehas on nagu, emotsionaalses kehas on nagu põhimõtteliselt olematud, kus kohas sul tundubki, et sa saadki nagu valida ja käituda ainult ühtemoodi ja see emotsioon saab olla ainult üks erinevates olukordades. Ja siis see emotsioon paneb sind nagu toimetama teatud kujul, eks ju, ja tegema mingeid toiminguid. On see siis suitsetamine, on see siis mingisugune muu harjumus või sõltuvus või käitumismuster. Et sa saad nagu selle siis põhimõtteliselt muuta sellisel kujul, et sa kõigepealt identifitseerid ja mõtestad lahti enda jaoks selle, kes sa oled nagu enda identiteetilises kehas. Et muutes nagu selle mustri, et ma olen ennekõike ikkagi vaimne olend, siis tänu sellele sa nagu avad ennast nagu suuremale energiale, mis nagu põhimõtteliselt hakkab läbi sinu voolama. Ja see põhimõtteliselt ka muudab sinu nagu mõtete kehas toimuva, su energia nagu muutub ja sul nagu see raamid põhimõtteliselt kukuvad ümbert ära, kus kohas sa nagu suudad nagu mõelda palju avaramalt ja nägema, oled võimeline hoopis nagu uusi võimalusi enda jaoks ja su energia on nagu palju kõrgem. Ja tänu sellele ka energia, mis tuleb allapoole, laskub nii-öelda emotsionaalsesse kehasse, on samuti kõrgema sagedusega, eks ju, ja sa saad nagu enda emotsionaalses kehas ka nagu toimetada uuel kujul nii-öelda. Sa hakkad aru saama sellest, et sa saad nagu valida enda emotsioone, sa saad nagu muuta seda, mis on sinu emotsionaalses kehas, mis energiat sa kannad seal. Ja sa hakkad nagu siis transmuteerima seda teadlikult, kasutades erinevaid praktikaid. Ja tänu sellele sa saadki nagu põhimõtteliselt siis lahti kodeerida selle uskumuse ja nii-öelda programmi, selle selfie, mis on nagu siis sinu emotsionaalses kehas nii-öelda iseenesest nagu toimetav ja elav. Sa näed, et see on olemas, sa näed, et see tegelikult ei ole su tegelik osa sinust ja sa ei soovi seda programmi enam nagu enda alateadvusse. Ja sa põhimõtteliselt siis kodeerid selle justkui lahti, kasutades nagu energiat, sa transmuteerid selle madalsagedusega energia seal emotsionaalses kehas ja näed läbi need mõttemustrid enda emotsionaalses kehas, mis on seotud konkreetse nagu uskumusega või emotsiooniga sinu emotsionaalses kehas. Ja tänu sellele saad sa sellest lõplikult nagu avaneda, lahti lasta. Ja see ongi nagu moodus, kuidas sa tegelikult saaksidki ja saad vabaneda erinevatest sõltuvustest, uskumustest ja tõesti tunda ennast vabana ja nautida elu hoopis nagu teisel kujul nii-öelda täiel rinnal. Ja see ongi see moodus, mida ma tahtsin sul täna jagada. Edaspidi siit võib veel teha mingisuguseid videoid selle kohta, võib-olla põhjalikumalt mingit protsessi kirjeldada, aga see oleks nagu üks osa siis sellest, kuidas sa saaksid lõplikult vabaneda nendest sõltuvustest ja uskumustest.